Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Vandredi le 21 Me 2021. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Sesel pe rod finansman pour konstri nouvo blok lekol La Digue e serten lezot devlopman dan pei. Sa ti size diskisyon ant gouvernman e en delegasyon sorti Larabi Saoudit. Zofisye prensipal relasyon piblik ek kominikasyon kot Minister Ledikasyon i klarifye lekel bann etidyan ki pou retourn lekol Lendi le 24 Me. Distribisyon delo in retourn normal ozordi dan rezyon Les Mahé apre ki trwa tiyo ti kase pli boner sa semenn. Minister Lasante in ganny 50 000 mask avek lanbasad Lord Malte. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Plan pour konstri lekol La Digue pe avanse, la ki Minister Finans in konmans diskit finansman avek en delegasyon sorti Larabi Saoudit. Finansman i ekspekte sorti dan Fon Saoudyen pour Devlopman. Apard lekol La Digue, sa fon i osi ekspekte finans lezot proze devlopman dan pei. Swivan vizit en delegasyon dirize par Prezidan Ramkalawan kot lekol La Digue ta lannen pase, ti annan lentere pour kontinyen avek proze konstriksyon en nouvo blok sa lekol e pour fer reparasyon lo lezot blok. I deza annan 34 milyon roupi pour konmans sa proze. Pour ganny lezot finansman, en delegasyon kat dimoun sorti kot Fon Saoudyen pour Devlopman in fer en diskisyon yer avek Minis pour Finans, Naadir Hassan, Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ek lezot o zofisye dan minister. Zot pe vwar ki mannyer Fon Saoudyen pour Devlopman i kapab finans sa blok lekol La Digue ek lezot proze. Nou annan bann SME development, lenfrastriktir, small and medium enterprise lenfrastriktir ki nou anvi mete Providence e bann lezot zone. Bann housing avek bann proze lenfrastriktir e osi fisheries sector. I pa fer premye proze ki Fon Saoudyen pour Devlopman i finanse. Detrwa lannen pase, PUC ti ganny apepre 20 milyon dolar sorti dan sa fon ki'n al ver proze kab 33 kilovolt ki pas anba later. SS Payet i dir sa proze i preski konplete. Avan sa delegasyon i ale, zot pou zwenn avek bann o zofisye kot PUC pour vwar koman sa proze pe ale e pour koz lo lezot proze ki sa fon i kapab finanse. SS Payet eksplike ki mannyer pei pou fer pour pey son bann det. Usually ki zot fer, zot donn ou en grace period 5 an. Savedir at least sa proze in kapab konplete avan ki ou konmans repeye. Espesyalman kapital, be selman ou pey lentere. Otomatikman, letan zot in konmans disburse. Me apre, ou regard son dirasyon repeyman, i pou sometimes a very long period. Savedir i annan ki pou 20 an. Letan zot donn nou en lendikasyon ki bann term ki zot pe dir, nou bezwen, nou aprezan met dan nou framework. Prezan, si kekfwa dan nou framework nou vwar i pa pe soutenab ouswa nou bezwen tweak en pti gin lentere, lanmenm la kekfwa nou kapab rod lezot partner pour kekfwa finance sa proze avek zot. SS Payet i dir ki zot pa ankor diskite ki kantite larzan Sesel pou pran oubyen gannyen dan sa fon. Me larzan pou ganny servi pour bann proze ki pli irzan. Nou balans sa laspe sosyal. Parey ou regard leta lekol La Digue, i en keksoz ki nou'n diskite for the past 2 to 3 years. Me osi, nou pe regard bann lezot eleman osi ki at least pour diversifikasyon lekonomi. Parey lo kote small and medium enterprise e lo kote fisheries sector. So, i bann diskisyon ki nou'n gannyen avek zot, se definitivman si par egzanp ou met sa bann lenfrastriktir an plas, i ava kapab donn resours pour sa sekter, sa bann sekter devlop en pe plis, ki at the end of the day, i kapab anmenn en pe plis reveni pour soutenir bidze. Pour le moman, gouvernman i ankor lo staz diskisyon avek Fon Saoudyen pour Devlopman. Bann etidyan ki pou retourn lekol Lendi le 24 Me in fini ganny kontakte par zot lekol respektif, swivan lanons ki Minister Ledikasyon ti fer sa semenn. Zofisye Prensipal Relasyon Piblik ek Kominikasyon kot Minister Ledikasyon, Sandra Lepati, i klarifye ki selman bann etidyan ki pe al fer legzanmen enternasyonal, DELF ek IGCSE, ensi ki bann etidyan dezyenm lannen A-Levels ki pou raport kot lekol Lendi. I dir ki Minister Ledikasyon in osi ganny enformen par Departman Lasante ki etidyan sorti dan bann lezot sant profesyonnel ki pe fer preparasyon pour legzanmen enternasyonal, zot in osi ganny azoute lo lalis bann lekol ki pou reouver Lendi. Re-enform tou paran, etidyan e manm piblik an zeneral, ki retour lekol Lendi le 24 Me, i pour sa bann etidyan swivan. Etidyan S5 ek S4 ki'n anrezistre pour legzanmen DELF avek IGCSE. Bann etidyan SALS ki pe swiv dezyenm lannen zot A-Level. E avek lenformasyon ki nou'n gannyen avek Minister Lasante, zot in osi enform nou ki bann etidyan sant profesyonnel ki pe met pare pour zot legzanmen ek assessment, zot osi zot pou kapab retourn lekol Lendi le 24 Me. Tou bann etidyan, zot annan bann teachers actually, zot annan kontak avek zot bann etidyan via WhatsApp group. E se sa fason plis ki zot pe enform bann etidyan. OK? E osi, i annan bann profeser ki pe osi servi diferan lezot mwayen, telefonn, etsetera, etsetera, pour zot kapab kontakte bann etidyan pour pas lenformasyon. Distribisyon delo in retourn normal ozordi dan rezyon Cascade ziska Anse aux Pins, apre ki PUC in termin reparasyon lo dernyen parmi trwa tiyo delo ki ti kase sa semenn. PUC pe an se moman ranplas sa bann tiyo ki'n andomaze, me i annan plan alavenir pour sanz zot tou. Pandan sa semenn, bann zabitan depi Cascade ziska Anse aux Pins in annan en serten letan pa ti pe ganny delo. Sa akoz ti annan trwa tiyo delo ki ti kase e PUC ti bezwen ranplase. Dernyen pour kase ti granmaten ozordi Pointe Larue, vizavi avek Lakademi Lapolis. En zabitan li i dir i pa'n ganny afekte. Mwan, mon pa konnen si tiyo in kase. Mon annan en tank, mon annan en pe delo ki ladan, mon ganny sa mon servi. Bor lanmer, bann dimoun pa ganny delo. La taler, sa boug ki sorti la, li koz onn. Li still anler li. Bomaten, i dir mwan i pa'n bennyen. Akoz i napa tank. Pli boner pandan lasemenn, PUC ti bezwen ranplas de lezot tiyo ki ti'n kase, enn ti vizavi avek kargo kot erport e lot ti dan zalantour lekol primer Pointe Larue. Premyerman, nou annan en baz nou tiyo la Pointe Larue, opposite kargo, ki in ganny erode anba la, aprezan in desann, in give way dan enn nou zwen tiyo. E sa ti ariv dan Lendi, e nou, nou'n schedule en reparasyon pour Mardi. Ki'n pran nou Mardi ek Merkredi pour nou kapab repar sa tiyo, otan posib ki nou kapab anmenmtan donn piblik delo tou le swar. I malere pour dir, apre ki nou'n fini repar sa baz la Pointe Larue e restore supply, aprezan, vi ki sa tiyo i vye, in ariv son letan pour sanze, i malere pour dir in give way ankor e in give way de landrwa. In give way lot kote la, la Pointe Larue obor lekol. La, ozordi, in give way la deryer mwan, kot mon pe debout. PUC i dir pour lemoman zot pe ranplas selman bann bout tiyo ki'n kase, me alavenir zot annan plan pour ranplas tou bann vye tiyo. Annefe, otour Mahé, nou annan en proze pour nou ranplas bann tiyo, bann tiyo ki'n depas zot letan, son kapasite. So, isi, bor Pointe Larue, nou'n deza konmanse, selman from airport ziska Anse aux Pins, sa tiyo la ziska Anse aux Pins, i en proze ki nou bezwen enough bidze, e apre bokou resours. Once nou pou ganny sa bann resours, nou pou ranplas sa tiyo. Antretan, pour dimoun evite ganny problenm mank delo kot zot lakour, PUC pe ankouraz zot pour enstal en tank. Minister Lasante in ganny 50 000 mask avek lanbasad Lord Malte. Sa donasyon in ariv apepre 5 000 ero oubyen en pti pe plis ki 100 000 roupi. Se premye sekreter kot sa lanbasad, Maria Inversini, ki ti fer sa prezantasyon lo non anbasader Alexandra Azaiz avek Sef Egzekitif Swen Lasante Piblik, Dokter Danny Louange. Se bann travayer lasante ki pou servi sa mask e Dokter Louange i dir ki sa donasyon i ranforsi zot stok ki zot deza annan. Lo son kote, Manmzel Inversini ti fer remarke ki i pa premye donasyon ki lanbasad Souvren Malte i fer avek Minister Lasante. I dir ki enportan ki lopital i ganny sa sipor an plis, lefet ki Sesel konman en pti pei i bezwen enport preski tou keksoz. C'est pour ça qu'on avait l'opportunité d'importer tout ça de l'Italie. Et notre conseillère Purini a beaucoup aidé pour faire ça. Et vraiment, on doit dire merci à lui, qu'il était ici la semaine passée, mais pour des motifs de travail, il ne peut pas être ici aujourd'hui. Deux mois passés, ambassadeur Azaiz a donné les seringues pour faire les vaccins, les petites. Et on a donné beaucoup de seringues, ça fait seulement deux mois. E i enportan pour nou kapab travay ansanm avek bann lanbasad, avek sekter prive, akoz i montre sa partnership ki annan dan pei nasyonal pour kapab ed nou pour lager kont sa viris, sirtou dan bann sekter ki bon, nou pe esey kas sa transmisyon. E sa bann mask ki'n donnen, i pou ed nou pour kas sa transmisyon. Akoz sa bann mask i ganny servi konman part of nou PPE, bann lekipman personnel protektif. E sa bann mask ki'n ganny donnen, i enn bann supplies ki nou pe servi en kantite plis. E sa 50 000 mask ki'n ganny donnen, i a ed nou pour replenish nou stock. E nou ankor, nou pe monitor nou stock byen pre, akoz nou pa le vwar nou dan en sitiasyon ki nou napa. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, in partisip dan en rankont virtyel enternasyonal organize par Labank Mondyal. Sa konferans lo devlopman lenfrastriktir mondyal i fer toulezan. Sak lannen i annan en tenm. Sa lannen i baze lo devlopman, prenan kont nesesite pour adopte bann metod devlopman ki favoriz en lekonomi ver, soutenab e ki napa lenpak negatif lo klima. Minis Joubert ti zwenn ansanm avek lezot minis sorti dan Lenn, Lendonezi, Chili, Latirki e Rwanda pour diskit lo bann target devlopman ki met bokou lanfaz lo fason pour redwir karbonn ki ganny large dan latmosfer. Minis Joubert ti koz lo nesesite pour pran aksyon pandan sa prosen deseni pour redwir depandans lekonomi Sesel lo karbonn e viz ver en lekonomi ki met priyorite lo sa ki nou apel lenerzi prop. Minis Joubert ti kontinyen an dizan ki resofman later pe kontinyen e i pe menas lavenir en kantite dimoun. E leson ki Sesel in aprann avek COVID-19 in prepar semen pour planifye en lavenir pli rezilyan. Lekel ki pare, i tit sanson ki anbasader onorer pour kiltir, Patrick Victor, in prezant avek minis responsab pour lazenes, spor ek lafanmir, Marie-Céline Zialor. Sa sanson i koensid avek Lazournen Enternasyonal pour Lafanmir ki ti selebre resaman. Antou 12 santer in partisip dan sa sanson. Lekel ki pa pare pour leve e fer son rev vin vre? Lekel ki pa pare? Sa sanson i fer nou realize ki nou bezwen pour fer rev vin vre. Rev i fer nou ariv pli lwen. Sa i avek perseverans e sakrifis. Santer popiler Patrick Victor in met bokou lanfaz lo sa ki arive dan lavi toulezour, tel ki bann difikilte lavi, lo zanfan e menm lo nou pei Sesel. Plizyer santer e santez in zwenn ansanm pour kapab met sa varyete lavwa ansanm. I annan 12 vers ladan, e i annan apepre 12 dimoun pe sante. E mon'n pran bann zenes pour anvoy sa mesaz. E bann zenes ki mwan mon'n obzerve, i annan sa talan, sa lanvi, sa abilite pour kapab delivre sa mesaz lespwar. Si ou le, sa sanson i en mesaz lespwar. Anbasader Victor i dir ki in bezwen bokou lenspirasyon pour ekri sa sanson malgre sa pandemi COVID-19. Nou dir nou pa pare, nou pa ankor pare. E souvandfwa annan de ler si ou realize pour dir ou pa konnen kan ou pare. Donk sa zefor met ou pare. Se pour sa sa sanson i apel Lekel ki pa pare. Nou kapab dir osi lekel ki pare. Me selman mon'n trok li, mon dir li lekel ki pa pare. E ladan i koz lo bann diferan sitiasyon, lo diferan lenstans dan lavi en dimoun kot i war li i bezwen fer fas avek keksoz, avek sitiasyon lavi, avek bann defi. Ladan mon koz lo peser, ladan mon koz lo, ler mon dir en peser, peser i al dan laroul, dan move tan, loraz, divan. E parfwa i annan zis zetwal pour gid li, i napa nanryen, i pa war okenn later. Ladan mon koz lo zanfan, mon koz lo bann dimoun dan lakour, mon koz lo bann zenn profesyonnel. I annan en pti pe letan depi ki Anbasader Victor ti pe travay lo sa sanson. I dir in pran 2 semenn edmi dan studio pour kapab ganny sa finalize. Dan chess, Sesel in sorti 25enm parmi 30 pei dan en premye konpetisyon par lekip online pour bann pei frankofonn ki ti fer resaman, me parmi 175 zwer lo klasman endividyel, Seselwa Ragoul Pillay ti klase 47enm. Se Lalbani ki gran venker sa tournwa organize par Lasosyasyon Chess pour bann pei frankofonn e konpetisyon ti fer lo 11 round dan 2 zour. Sa konpetisyon enternasyonal pour bann pei frankofonn ti'n rezerve pour bann zwer amater e en round ti 15 minit ek 5 segonn adisyonnel pour bann move. Bann refri enternasyonal ki ti pe sirvey bann match ti sorti Lafrans, Marok, Kanada ek Kot Divwar. 30 lekip ti'n rann lapel pour sa premye konpetisyon frankofonn sorti lo kat kontinan. Lo kote Sesel, lekip ti konpri Rachel Hoareau, Ragoul Pillay, Navin Pillay, Harish Pillay ek Mohamed Arfan. Fodre dir ki Sesel ti perdi 4-0 kont sanpyon Lalbani dan premye round. Sesel ti apre bat Burkina Faso, Ghana ek Kongo e fer match draw kont Benin pour finalman termin 25enm lo klasman avek 18 pwen parmi 30 lekip. Fodre fer remarke ki Sesel ti 27enm apre premye lazournen e zot ti'n amelyor zot pozisyon final. Meyer zwer pour Sesel ki pli o klase pour bann zwer endividyel ti Ragoul Pillay dan 47enm pozisyon parmi 175 zwer. Pour konmanse, mon pou dir mon vreman kontan mon'n ganny sa sans pour kaptenn sa team lekip dan sa tournaman. Pour koze lo performans team, mon pou dir i ti vreman byen, akoz ti annan de trwa zwer ki ti pe zwe zot premye tournaman dan sa nivo. E mon krwar zot in fer byen, tre byen, akoz zot in ganny enn, de, trwa, kat game, e pour perform dan sa nivo, dan zot premye konpetisyon, mon vreman kontan. E mon krwar i pou en bon eksperyans pour zot, pour zwe dan sa nivo, i pou ed zot en ta kan zot pe zwe dan sa bann tournament lokal osi apre. Pour koz lo mon performans, mon'n ganny senk game, epi mon'n draw enn. Selman mon krwar mon ti kapab fer pli byen ki sa, akoz ti annan de trwa game ki ti mon vreman close pour gannyen. Selman mon'n fer enn de sa bann pti fot, epi mon'n perdi. Selman mon pou aprann dan sa bann game mon'n perdi, mon pou train ankor, mon krwar mon pou fer pli byen dan sa bann tournament ki vini dan semenn prosenn. Akoz tou kou mon kanmenm sa mon partisipe, kanmenm mon pa gannyen. Me selman mon train avek sa letan, sitan pa fasil, me mon seye, i ed mwan en pe pour upgrade mon nivo. Wi. Me mon ti a kontan sirtou parey nou annan bokou bann, nou bann marmay, nou bann zenn vini. Pa bezwen sa, akoz nou annan bokou bann zenn osi ki parey in al ek nou Olympia, nou ti a kontan zot vini, zot ki pou anmenn bato demen. Lafen sa mwan pou annan ankor en lot konpetisyon frankofonn online, e sa fwa si bann zwer pe osi fer kalifikasyon. E nou pe look forward pour lot lafen di mwan, ki ava donn plis bann exposure nou bann zwer e devlop Chess Seychelles. Sa, nou kapab pran sa loportinite pour ankouraz bann lezot zwer vini, or even sponsors, vini, vin kontribye, donn nou sipor pour nou kapab at least fer lese spor grandi touzour Sesel, dan fason nou bann zenn i ava ganny keksoz pour kapab devlop zot. E vwala, se la ki nou bilten i terminen. Mersi bokou pour latansyon. Bonswar e pas en bon weekend.